Anvar, ben klastasın abon. Tanış kur. Anvar bulak desin. Abon. Abon? Негизи атым Абдулла. Балдар абон деп кеткен го. Баядан абон дейміз го. Абдулла сиз ишин танып тұрмын. Бәр абон дейді. А машалла, қуаныштымын. Негизи керемет есім қойылған екен. Пайғамбарымыздың әкесінің аты ғой. Бекзат бауырымыздың атын айтқанда толықтай айтқаныңыз жақсы болар. Абдулла сізде біреуге атыңызды айтқанда толықтай айтыңыз. Өткен Аллаһ Тағала қасиетті Құранда бір-бірлеріңді жаман лақап атпен айтудан біздерді қайтарған. Есім Анвар болады. Abdullah. Maşallah. Yeni de adem oldu.